بنافي خداي الرحمن والرحيم حمد وبسندان جو خدا ربا صلاة وسلام لسر مزن ما سروك وريزان ما حضرت محمد عليه السلام ولسر آلو أصحابو أحبابي ويتوان با حتى رجا قيامته تما شوانين هجا إيرو دعشيرة دبرناما عشیرن مده ام لبینگولی نافچه بینگولی ام لسول خانه نه ام لسول خانه لگنده ینی دال لشرف میدانی نه لگنده ینی دال لشرف میدانی با عشیرا سوله خان را ایرود در حق عشیرا وانده امی هف پیوینه بکن وکی هوند بینن براستی جواتک خوش جواتک گش عشیرا سوله خان آماده کری امجی لسر ناوی خباتکار و نونر تلویزیون رهبر و لسر ناوی و تماشاوان نهجات و ام سپاسداری خو پیشکشی عشیرا سلاخان توا دکن جبو و جواتا گشت جواندن سر هف براستی جبرگو جوات پر بو مخواست مکانکی فرد ام برنامه خو پیک بینن جبروی عشیرا سلاخان براستی جی سیدای وان پیشکش وان پیشکش عشیره پیشکش مالبات خو همون حال و درانه بس جدایی یک و برنامه هی ان شاء الله کلی کک دی هون شی و جدای تماشا بکن معلومه متا وای هر ما سرحد نه خاصم بینگول برای ما به زمان زازاکی داخوین اوجی بلکی جبو دولمندی و برنامه جدایی که برای ما ویب زازاکی بشتغلن ویب زازاکی بحثا عشیرا خو بکن انشاءالله امی کلی ککدی در باس ببین میوانه ما یه گو امی بوان را هف پیوینه بکن لتنشتامنی راسته پیشکش عصیره ککی سید احمد چلیک هیه هم خیراتن برنامه ما ککی حجی خودش و رازی به مالاو آوا به ام سپاسی خو پیشکش یاد کن جبو گو یعنی همو اندام عشیره یه پیشکش و سیدا و روشن بیر ولور جوان دنه سرسرا هاتنه قار رهبر کانالی سرسرا هاتنه سرچاور هاتنه ام جوار سپاس دکن سرسرا مرا سرچاوی مرا خودش و رازی مسافر من سرچاوی مرا صاحب خودش و رازی و دریه خو یه دل خو یه مالا خو و جمع رفکر ام جی پیروزباهی خو پیشکشی یاد کن تماشاوان نجا دجواتا مده شخوا همو برادر هون تماشت کن جدل دهات از همون همی آبدم داناسین لبلی جبرگوی وقت بستین هم ادناور چند نوا از بیجم جواتا ما سیدای ملا رزا آونان هایی سیدای ملا مهدی سوین چهی سیدای ملا قدری اولوق هایی حجی خیاستیم بارش هایی و یه ده همو یه گو ما ناویوان نجمارتن جی نهال جواتی هون تماشت کن سیدای ملا یاوز هایی انشاءالله ام میکروفونا دم از درجی جماعت جی بکن بس بریا هر کسی پیشکش عشیره بکن که حجی سید احمد چلیگ ره امی هف پیوینه بکن لتنشتام نیدن که حجی نیهات قنات هایی که حجی نیهات و او ایرو وصفه همه بکن انشاءالله دم بلکی اجی مداخله بکن بزاروای زازاکی که حجی و پرسی خوش که حجی احمد بکن بفرم که حجی الله راضی ار رهبر تیورا عشیره ما قیو پروگرام امیتیا انشاءالله ماز ینر بین یاردمجی سید احمد چلیک ماشما بشناس سید احمد چلیک الیج مصطفی حجی گویلونه مركز شريف رو مل حجاب انا عشيره ما صولهان عشيرتي تاريخ يرا چارا اوميا چاي يلشمش بيا شمانا اسكين تاريخ 1000 سر 1000 هوتسيت عراق اوميا زونه شو مالتون عراق اوميا ما بين ديربك يرو او مردين سلطان شيخ موسست سلطان شیخ موسد ویستر ویستپونسر اجاد منده بعد ویستپونسر رو اجاد رو حرکت کرد اومه گنج کشت گنج داره ینی را یو سرمن یو زمستون من اجاد رو اومه شی مزرا یعنی اکنومی بایرلو اومه شی مزری سوالا خون مزری سوالا خون من تاوی اجاد اردکو تنگ بنیکیز یعنی اداره را
yani ucara göç geldi yani bir vila o me itiyor yani çocukmahanı dedi yaklaşık 150 serra bir vila yani ucar vakt nüfus diye sebep idari bir vila o me koyduyor ve hali hazır miktarı mazlun hotay 5 devont hotay 6 devont nüfus maest yerleşik cemaat servis küsür soy isim est bir vila yani aşırı %50 yani nime kere diyor göç kere yani sebep dedi ki sebep yani est göç bir İstanbul'da harpiyeti Türkiye'nin her tarafına bir vila yani ucama işken yani hani biraz zor yani tespit bir gerçeği ucara ömü mezra nömi aşireti sulahın yani ihtiyarıma pilma o vakta ömü nömi sulahiyiv Alif mesela bir mesela zaman mıydı Ali Ali Kintimina yani Ali ondan sonra Kazım Tervat Kuji yani Kazım ma otirzon yani geçmiş ne hayır Ağmur Apif Apif Sulahiyiv efendim Kazım Kuji Kuji Ali Deziv Kuji Aponiyiv fakat yaşlıyın vakti o mu kumun vakti yaşlıyın hürmet ki yaşlıyın sulahiyiv İhtiyarın sulahiyiv o münasebetle Ağmur Apif buna rağmen yani ihtiyar kıl hürmet gerdi yani o zaman yani ma otirzon yani miktarı mazun o me ihtiyar efendim o zaman hatta eka ziyedi eka takriben 6-6000 nüfus yestu yani bir vila efendim ihtiyar ben yani geç yelvirkek hacı 6000 nüfus ne valla ihtiyar böyle 6-7000 hey belki daha ziyadeyiz yani belki tabi mübalağa da beş bin zanım 6-7000 nüfus est mahana zon belki 1000 diye de genç ne üstü biraz diyor man yazın Hacı abi tabi hem zarı bingüel sualakon tevir bingüel est tabi tevir bingüel ya zarı merkez bingüel est Elazığ est Harpiyatıt Malatyat Osmaniyat Adana, Muğla, ondan sonra İstanbul, itira bir vila. Fakat John binodu şehrin binodu es tayi. Fakat ağırlık en şehrinde. Ağırlık kere vakte göç kere şey uca. Geçimin hayvancılık iş. Efendim arazi ekilen biçilen yani arazi ko münasif yani zaf çinil yani hayvancılık kere de. Yobiniriz holif, tüm otun destek yobiniriz. Yani istişareye gidin, vate ihtiyarın kukerdu, vate pilon kukerdu. Yani her yıl şekil ne olursa olsun, hadisek miyon yine de cari bir, ay hadise ku, pey ihtiyarın ku çözmüş geldi. Yani ku miyon da o mey pisler, miyon ihtiyarın ku. Hadi git. İşte magin önüm. Mesela yani, hani tabi dese poncaz tara, yani ihtiyarın mazdaf bir yırtırma, yine pürün bu mar ne kaydeyin? Vaktik mara seçti yani insanın mad yani envir mad insanın mad mesela es hotel gösteriyor insanın mad rahmeti Hacı Said Bif Lej Mehmet Ali Hacı Çetif ve tiki Hacı Temir yani yoşağı ki söyle konu yani prim makumun bir kabil efendim Hacı Ahmet Lej Fakı İbrahimif Hacı Ahmet Dalkıran Lej Hacı Ahmet Hacı Mustafa Hacı Selim Gwela Kuling Bif Hacı Khalil Bif efendim Gwela Kuling Bif efendim ve var mesela Hacı Yakup Bif rahmetu mef Dijnigraf efendim ucara fetişiyen efendim Hüski Haşerif Hac Hasan Bif ki Haşerif efendim ucara fetişiyen mezra Hacı Selim Bif Hacı Çibif Hacı Mahmud Hacı Mahmud Maksu mezra kombet mervacı belki mahmud Hacı Kamama ba ondan sonra Hacı Kerim Kahmut talvarı ki hacmavın ki aziz yağıgış yani mamina veci şi gökçeli yönü devma esna mamın ki aziz yağıgış yine haçtayı biz ihtiyarın eka avu ondan sonra aynı irtihal kirdi eka hali hazır ayık ist cemaat mavu ondan sonra tevere ist merduma tevere ist efendim tayyip Rıza'yı mesela Rıza'yı en gürdüm var encümenti kirdi yani mar siyaset kirdi vale. Ondan sonra eka hali hazır rıza devamken Tayyip mesela ana dövrem ve enişkene bekir. Gidişat devuma en şekil ve aşirema. Mün hud, mün zarek kavim hud, fakir huriz destek veriyor.
Efendim kimsesiz kurdu fakat tahkim çoğu isteveres kabul nikerdu. Yani çünkü görüyor ki yün büfse yani mümkün mertebe yani yün yine bağlı yine zarı yine büfse pek hukerdi hal. Kerd safi. O vakit hani tever binatı mabin yine yön aşiret göre biraz yoksa o vakit aşiret bin kermiyor. Tabii de çilekeşi biraz ya. Mesela o vakit o me itiya, mezrara o me itiya. Binatıra seser, civar seser kaydı ya. Mahacir-i Urus veciye. Mastarlar, hıyt mastarlara uver, kendik kutulakı büfse mahacir bir şey, komşu Süveyre, komşu Örfa, komşu ne bileyim çeşitleri birbirle. Yani kıtlığı bir çizgi, imkon için ya. Zafin ay aile kaydiye. Ay aile kaydiye yani vakti, yani zaf yani yüz sıkıntı oldu, zarar ki zaf görür. Ay itiyat mıydı? Yani ay itiyat mıydı? Dama, vakti Rus Omer 2014'tü. Vakti Rus Omer Muş, Muş 2015, 1914, 1915'tü Omer Sulahu. Payız Omer Sulahu. Uzun Mustafa Sulahu onu ment. Yani masalar hatıra uver, işgal Rus'tu. İtiyat, yani kavim aşir olarak Omer bir mabeyin kurdu. Milis Naru. Milis Naru ve o arma gavur besnik. Mehmet Ali Hacı Çetiv. Efendim Fakir İbrahimov, Fakir İbrahim Hacı Veli, ondan sonra Mehmet Amveliov, efendim Hacı Emirov, Hacı Maksu, Hacı Kerim Saad, efendim abi, ondan sonra Hacı Mustafa Babi İbrahim Taş, ay ekabir yani belki nomenit ki benim bir an yürüyüş için mi bir an var avajı. Yani o mi pisar binatı kut, istişare ki akhuruş binatı kut, asker Çinlik, devlet Çin ya, Osmanlı son dönemi, efendim Cumhuriyet kurulmuş gibi o binatı. Yani itiyada hüküm devlet Çinlik, yani hüküm binatı da olma, bize milliyiz. Binatı hüküm şekil ordu çıkınarı, karşı Rusya'da mukavemet girdi. Mukavemet vakti girse, yok sarı nim, ne verdi Rus masalarına verik. Yani bil akarı bahis serrek, Çanakkale'ye ay zarına asker ziyat, ben şahut it ya, o asker olma, Paşin çadırına bin adar. O karşı bin adar. O me it hani vendan ileri gelen o ve biri it ya ve masakin. O me pisler istişare kert. Ay paşı va ve ma çadıra o me ma veşun ma perşun. Yani yiyecek içecek yiyecek çık çünük. Ve madem pişmana yüzü o sarı nima müdafaa kert o. Yo desne roj zahmet bevini. Ma kud binatı kud sualan kud pinu bikir, piyatun kud bederiz, sarıçman kud binik büş. Bu vakta kabul kere, istişare et. Ondan sonra ders proje askeri istirahat kere, bay ders proje ona o me pisar sarı zemlik vun. Sarı zemlik, mil avdal, sarı keçer, mil berrej ya adı, kuli zaf ot pisar, adır nata. Yani adır zaf girtke ve karşı taraf bizonuk, even kuvvet omu. O rejime sersevi kötü hareket zerre dev mara Hacı Hüseyin Babi İbrahim Taş Levi Kılgöriye eka mabeyni Vesmergo Galebi ve Gırvasit Kılgörbun seri sarı uca öncü komutanı uca bir şehit Hacı Hüseyin ondan sonra Hüs Ağlı Beyt Kedevakona esir mendi hotsir gindesti yani bayt hotlara hemen yok mu ki? Hani bu vakte yok mu ki? Mesele tabii ayrıyordu. Bilahare yani evladın nimeyindir. Rani zevce 85 yaşında ama hatalı evlat harcı. O müdafaat hani yine asker de istiyor bir müret. Hatta peyni, temuz, poncez tevah. Hatta poncez tevah devam kert Rusya kırılma veriz ya. Kırılma veriz de bu vakte Rusya pesleri onca Dımaşı, Dımaşı o zaman hani asker Dımaşı yani tutup bu açtı yani asker çünük yani kuvvet bu açtı. Yani mar yardım bekir var yani asker mi bu mesela çünük. Pirik Tayyip Celil. Daha bir öpme yok Beşir yok Sincar. En memleket yani Vistponş değil. Deyici ay Vistponş denen ona çutup yani yok mu? Pür bir şey. Pür bir şey. Yani ay Vistponş denen ona çutup yok mu? Yani pür bir şeydi Osman Bey. Ahval ana o dedi ki Rabbi Persiye şuna cevap verir. Yani zobi tavan ne bunsa ma ne ne hayır yani çalışma persin ya hak arıcı bir vaji vaji şimdi aşiret tavuşma aşiret efsane usulü genç mahun ki genç mahun ki bu bunu yaşlıun xura ihtiyarun xura örf adet kuva vinni keriye
ve örf adet ku gelenek ku vinikeri. Ve var örf ku veci, adet ku veci. Ve akta ihtiyar ku basnasını, genç ku basnasını, ihtiyar genç ku rahatsız biker. Genç, ihtiyar ku hürmeti bikerse mağlub ni beni. Çünkü hatta ir cil mağlubi niyom yavraştır. Gure o gure o mün memleket dedi yani o kahar bir peri günü şuma çıra an gure hana kert şuma çıra itiyat tepiyamind o gure hatta ir kabul nike niyomu. Çıtara o niyomu birlik beraberlik yine niyomu. İstişare. İstişare tabi birlik beraberlik ra niyomu. Yani birlik beraberlik vakti bir madat mün yo millet edbirse o millet mağlub niye bana. Yani bir yo millet bu vakti bu vatiyin hal hareketin tiyedir niyse o millet bu çökmeye mağluba. Yani kum ben o baba yani bir kıymatına ne kadar kıymatına ne. O ne fakir kur holif. Efendim kimse bu vakti yok göre ko böyle bu mesler cir holif. Örf adet yin göre yani gerçekten de sürekli misafirperverif. Yani misafirperverif. Kum ki ben o baba çünkü kum yok ki ben o baba. Ber destin tutur menet niken sarçımın sar yani. Hacabe an sülahun nomi Kazı sülahun. Kazın sülahun 1936 idi. Bu vakta ki Bingwerke vilayet, o zaman mı ite bağlı muşif. Bu vakta ite kerd vilayet, Bingwer, Kazı Sülakhan nömeyi aşiret solanıf. Aşiret solanıf, yani nöme aşiremaz ne yapı? Aşiremaz öteden beri binatı yuva devlet zıtaf çelişki çıra niyom yavraştır. Bu 925 hadisesi, o genel yo silindir devlet millet taraf yarına o ayrıf. Tevir ayran mabin ana yeni dal yani aşireti sola konuyor. Devlet ediyor çekiş çıkış niye mavraştır? Tüm otomuz yani binatır randı bir yırtıra. 1936 vakti bu Bingwer ke vilayet çar hep kazır lazım. Yağı, tarlova, genç dar yeni. Ay sola konu aşireti sola konu yani nöme aşire manafa. Hatta inkılap Cemal Gürsel 1960. Hatta o vakti arşivde o zaman aşiret terakirdi, Solakhan teneverdi. Yani Solakhan asıl ismiyi boğulan. Yani aşireti Solakhan'la pek vakti bayt boğulan ya. Nume manapı pek aşire ma yani pek unume. Aşireti Solakhan ucara olmamı. Allah razı. Devan gün nabı gün daha Çen hev dev. Devma mesela Kahmut est. Evveli Kahmut est. Efendim Serçir est, Garçır est, Dijnik est, efendim Mezra est, Mezra Kıc est. Ondan sonra ücra bir efendim anna ver. Çirke Bonkon, Şeref Mergi Selikya, Verziyara Gözyer, efendim Lancinek, Lancinek, Gümeseydo, Gümeseydon, Dahavi Gümeseydo, Kayron, efendim... Pir Mezra'yı. Pir Mezra'yı, tabi pir aşırı. Gwera Heru, Gwera Heru, Vir Masala 32. Gwera Heru, efendim Vir Masala, Haşikla, en pir Mezra'yı. Evet. Eka muhtariz ist, hem yeni dal. Eka dal muhtari mi? Ma dev bir gir de hizmetre beni tepiyam mend. Miyon kedici, behre wever ker dijnik. Sayer zin muhtari wa? Sayer hüne eka hali hazır bağlı gençlere. Hali hazır. Bağlı gençlere. Tuzuna. Mezra, mesela asıl merkez malumatlara olmi, hali hazır sınır genç daha. Yani mezra ekonomiyi bayırlıyor. O zaman mezra, mezra kış bir, mezra pil bir. O başka, o mesela bir vakte o iti anzara merkez. Yani tever vakte tever tevaşça 76 cunca est. Yani şimdi 76 yani sadece devrimi mesela şimdi kazı sualakon bütün devonda est. Yani kazı sualakon bütün devonda sualakı est. Efendim şu Karlova mesela Aizon est. Şu bir Armelu efendim Elmalı est. Efendim şu merkez est. Ondan sonra şu Talvarı est. Şu Kuşburnu mesela Gayet est. Yani sualakı vilabiyayı nüfusu gerçekten vilabiyayı. Allah razı olsun. Allah akhirişime kabul bükür. Ama devam bak. Seyda. Seyda Emel Rıza. Seyda Emel'e hazır gireyim mi? Sevdesine. Hırsla razı olsun. Seyda Kulbut şınas kerdi, şımaşıma bu şınas. Ez Mala Rıza, Mezre Sualakun rau, Mezre Kıj rau, Laj Hac Said Hac Mahmud Mehranu. Ez asıl hu, Sualakı hu, ab Seyyid Ahmet Çelik hu, ek kabul bekerse. Ma apu bir arzı yu bini. Fakat Hac Ahmet Tekçivat, ma mezrat çar hev şağ vuruştu. Ebu ecdad ma
Yok çalışma şma o çalışma baş bir kere. Çalışma mı gizli hem o tava piyaset için. He hem o şma tamamlamış diye. Hüküm Adem'di. Çar hev bere olarak yaşamış bir. Tu vekte kad veve hud, raşon hud, molud hud, örf adet hud. Yerine gelince ma yo taziyat yo cenaza dama berme. Yerine gelince ma yo veud desiyor bin gureyat gwevent kert. Ma siyaset hud, her şey hud ma ayrı gayrı ma tu vekte kad nivrazi. Aşire Sualahun Hacı Ahmet ve şeş hazar tespit zi mevraş duyes hazar hali hazır mıdır kayıt kerdi. Ne o tekiz Osmanlı arşivi bin gülü de şu hayışmayız peyesle. E şu Osmanlı arşivi ama tek detay bilgi Sualahun gülüyet mıdır est. Mezre Sualahun 1445 avav. Yondes Nevhoneva 54 nüfusa. Devi mezra Kadimi yo deva asıl sual kuji mavun nomei Ahmet kolpra o moja dev ikerde ava ma zerimi vazen egerse zaman seda zaman heyes çekedin ilave bikim. Şuma müsaade bikirin. Es şiari hu bacu vaj. Hacı Ahmet çike ko zaf veşva Allah tera razif. Mezra yerleşmiş yakik bi. Malikat gider bu. Yahkik yayılmış bir aşire Sualahun zaf yaygın yo aşire fakat mabenek hazırlığı ni de kusur üzme onu öyle an tarafı rama omi hon pe dareyini çamlık pe dareyini de asil ucara omi le dızır yozu muslimen Hacı Ahmet tespiti zafrın hayvan pa zafı omi vahkeniz yozu muslimen ucara işi mezre Sualahun şiyonu kuvayı bin diyor bu serrekiz mabın gümen nasuru Mehmet Emin ve Yusuf'un uca kıştışma ruhan işte şöne adı. Uca şöntik ya da gümen nasuru macirvin. Uca diyor zımıstı men şöne ve kuva yöbündü. Vatışma çabin vat maan derid bin. Ome berd. Mezra pil uca men. Bilahere ome sualahu bütün in mezra kıcra uriştu. Kherbe bavyon in belü. Nome tek meryarı mavin meryarı haji velon. Yani kolhuarı. Mesela ay en velon. Gömiyel ayki Hacı Kamon'un önteleri en Hamedo teravirişti omi. Hırbe Selman Emiro Cirvin ki Hacı Mehsu Vistorimi, Hacı Mehsu Nomdar Velatif o belli başlı insanın tarifi yok Hacı Mehsu. En Emiro iz ucarı, Emiro'nun o velo zaten bireyi beni. Ma uca zaafı nişe Hacı Ahmet Marar'ın deriz on ma ni kharrabbin. Ma kum hura zaaf hasken, kum ma kadim kum. Bi şeref ve bi hisset kut en memleket tu vekte kız firin nido inşallah tiyerek bezindidin. Sedam ez zazaki de becim kusura men ne nerim serpiyat çekiriyor fakat belki eksikliği çedibim. Ey bireymen aziz delal ma dünya kert gellek hıyal ma da ari zafmel kumal ma ni persa harom halal ma khabbeti ay şeytoni ma şıkıt kalbi insoni erud ma hemme peşmoni ma çıkıda hesab doni. Hacıvara teşekkür ederim. Şu bu aynı nava. Hendek bu mesela piyaz çekiriye kusura menler. Allah razı Seyda'yı molakadri oluk. Seyda'm maşıma bışınaz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akıbetil muttakin ve l'udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ila yevmiddin. Ver avul muzafir may tever olma, ikhir olma, sarış mı ser olma. Bad ayra, aşiret üyesi may zahuntya, cehemin sarış mı ma seriz. Ez Malla Kadri, Laj Hac Hüseyin'o, Hac Hüseyin, Laj Mehmet Emin'o, Ulaj Bekir, Bekir Laj Fakı İse, Fakı İse Laj Halit, Halit Laj Hamed, Hamed Laj Salah, Salah, Laj Süleyman, Süleyman, Laj Bilal, Bilal, Laj Mikail. Hatta uca sınır bunu. Kedo apma izah ker tabi ki Irak'ra Diyarbakır, Diyarbakır'ra genç, gence yayılmış bir hata eti omne. Asıl devma ve kadimi mezrava. Nome ayo nevizi bayrili. Ucara omne tabi ki aşiret mensubu her ücek diyeleşmiş bir Ebu Hu ehunu arzengdo nomo verin gara kurmancı. Nomo neviz
Oyma Pınar. Devma Nevay Ponç Kiva. Vistu Dahab Suadi Tedeist. Hoteb Yabancı İbn Hemme tabii ki mensup Aşirimay. Şuma var normalden hana hu takdim bir kere takdim tabi mala olarak aylemad hali hazır ehonot ya bilamme hiri çar hem malı mara neyiz resmi zeyiz fahri zeyiz. Devmad tabi ki müfti mazeyiz vaaz mazeyiz. Cemre rahatona 6. babıma mala teri çinip Fekha İsa adına pirik pirik mano. 5. Babe Mav. Vücadız Aidi el yazısı yok Kur'an-ı Kerim öst. Uyarı immar tabi anabi. Şuma mensup çeben bebe. Aşire mazatan belva masvelahi. Ama öncelikle şuma din hu takip bir kere, vendiş takip bir kere. Cahil yok grup verneği karanlıkla sürekli sıkıntı tedi biraz yana. Vesit-i zare-i kitab-ı o tipi yazılıyor. Ana tarafı ise ayma Hal Mahunte Malamedin Malavusuf, Seydo Malavusuf baba tarafı da piriki o ana tarafı da pirikmano. O tipi tabi ki yo geçmişeki ma Vyortra 1967 doğumlu ez. Aşirema genelden tabi ihtiyaca imiyon ayıt kaydıyor. Aşirema kısmen eğer sıkıntık tedi verazıyoruz, inhumiyon halkaya da yansımış tevir nibya. Musafirperverlik in, haskerdiş in, taziye in, veve in, genel aşiron binora farklı. Örnek yo aşirib. Komşu aşirma zare sualakon Tavuz aşireti esla, Umeran aşireti esla, Çolmerk aşireti esla. Hemen mahet saygı değer, aşiret ki şiddetine ki merhamet ya. Vazı kıble mayob, din mayob, kitab mayob, aşir zaf söz konusu ne? Aşir yok kabila, ruvacık o sıkıntılı vazı olma karşıma, o ruvacık mahvayirti az sıkıntı bük mani ver zaf der gibi. Gelenek may verin hem o devamken, yani %80'in üstü yani hem o devamken, o mevcut durum tabi ki zayıfı her bölgede vıraziyor, mazı vıraziyor ama az yok kısım, zaf ne o. Etiadeniz tabi şuma tava persin, buyurun. Seyyidam, en pedes, en Kur'an'ın üstü, çenser onuşma destu yani, en çenser Babi mi 1908 doğumlu. Babi Kur'a beraber hali hazır 113 yaş, yani so hiresir yo mesafe o. Normalden de babi o hana takribi olarak maseser hesabı ki rani hirseser yo zamo piyaşonda. Kur'an-ı Kerim hirseser yo zamo piyaşonda. O farklı tava persin buyurun Kerem Kiri. Şimdi o bir tavanlı mı? Sen ama bit seyda-i malamehdi. Tabi ait iz aynı el yazısı kitap pirik ma yani pirik dadim ma. O baba tarafı az pirik malı medino. Ait iz el yazısı kitabinize ist. Yani ma uyarı cinni da materi ni va. Var ki ma bu batı kudur bari tiyat. Tabi bölge desin. Kur o maniş ki bir tiyat ama kitap o men el yazısı. O söz maşra önce halku. Allah şımara razı. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocam aşma bışnas özellikle hocam ana aile solahan ailesi alim seyda medrese bas ano bir kere örf adet taziye buyurun selam. Sadıkın cemaate sergi yapmış payı kayla bile farklı. Mikrofon mikrofon çıbık. Şimdi gelle biraz selam ama şimdi mapiyarın seri mapiyarın serip. Esasen el cemaatü rahmetun el firkatu azabun. Allah Celle Celaluhu istafsiye kert, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam istafsiye kert. Fakat ekşime müsaadeken ez kayla kurmancık sevkir. Kerem ki. Aynen ki kerem abi. Şuma çıka kısa kinse var kısa bir kirselam. Ahmet Nihat
Nabi min Mehdine, her ne kadar cümrad bin bela Mehdin, fakat Nabi min Mehdine. Kuzul bağım bela bana, kuzul bağım daha aydın bana, fakat bu kasi kavmiyeti inşallah kaydar edikin. Az başta Hacı Ahmet'e teşekkür edikin. Örf-ü adet-ü gelenek aşireci, çarımela rıza ve mela kadreci anlatmış kırın. Hakikaten zanin oku ez zanım. Ez lağı mela Muhammed'im. Mela Muhammed lağı sede mela Halit'i. Sede mela Halit lağı sede mela Yusuf'u. Hazar-ı Nesid-i Haşte-i Dudya. 1882. Sede mela Yusuf Fatih'i kaçırı. Kaçırıcı gündeki solak hanı. Sede mela Yusuf mudarisi dikir. İnsan eki bir hali koda bu. İnsan eki yani ne bağıtı bu, bu ilmu, irfanu, bu ibadet bu ye. Kalı kimin imezin. Sedu çarda sale da ahina ve aşireti usul-ü adet-ü ürf-ü adet-ü ve aşireti da sedu çarda sale ve çağı sedai mezun şukara hizmet seçmiş kiriye halec em hizmetkari ve aşirinin. Em hizmetçi ve aşiri konan. Belki ci ve çağı bu hava düşmüş bu yukulluk eftalul kavmi kadimuhum Kudet Teala meci civan bin misinin. Kudet Teala meci dahil evan derankan. Zanin akume ve aşire say kiriye ve fam kiriye. Dur asedü panzda salı tarihe aşire desme daheye. Emremiz doğru hafteye. Hafte günde ve aşire bunu haft haban kısa kiriye. Dena ve hafte günde de tamam evan aşiret mensubiyon da haft haban kısa kiriye. Sonu sonunu du haban karar dahiye. Mezunen bu kotaçı meseletü ne bu? Her gündeki de insan eki yetkili bu, insan eki kısa dikir. İdın acı da serseri yıka, serçalı yıka. Enbecin de ve sadu pazda sağlam da belki doğru hafta haçta hadise çe bunu ve aşırı da. Hakikaten yani em yine muhtaç eder ne bunu? Ne de dava koda, ne de şeriata koda, ne de usula koda, ne de ta kültura, aşiri da, ne de insaniyeti da, ne de misafirperleviyi da. Yani emhina mühtaci aşiri ku derin, emgüs birayı hevin, Ömer Anji birayı menin, Tavziş birayı menin, çamma Kuda Azze ve Celle gütü innemel müminin, ikhvat olen birayı hevin. Fakat sıkıntı aşiri ku çi buyu da nev aşiri de hal buyu. Bir yardımya der duruşu nev aşiri de hatıya hal kırını. Malumu nev ne de inki hadise çi bun der baz bun. Yani kısa kalandır nev anca hoşunu ne. Mela Ahmet abi minhe bu. Si sal de nev ve aşiri de müderristikir. Mela Muhammed babi mi Mela Kadri zanı 5-6 sal, 7 sal civarı vici derste daha. Seday Mela Halit kalı kimi tevzanın müsebbib kaza ki bu müsebbib vefat kırçu evci doğru 1930 yani vefat kırıyı. Seday Mela Yusuf malumu yani hakikati hal eva bu. Ve tabi ki aynen haşi bu. Fakiri bu. Dıştaki tüne bu. Sede Mela Sa'd'la kalı ki de tarifi hila dida kalı ki min naf solakandayı solakan desbikri bir çan millet bir çan demir non kaşi bu tıştu ne bu muhaciri hatını be kesi bu be kodi bun aşira solakan hem Sede-i Mela Yusuf kallas kırını hem Sede-i Mela Yusuf kalı ki min imezin kallas kırını luna em halenci em de hizmeta ve kavme kodanın Em civan raci müteşekkürün. İlk üçünü kuda affı mağfiret bükü. İlk manıcı kudu ta'la me islah bükü. Mela Kadri tişteki gud. Gelli bir an. Vata inancı i'tikad tünne bi meruda almıştı ben. Kuda Azze ve Celle de bi
cemaati çekin. El cemaatul rahmetu ve firkatu azabın. Vataku cemaat çiğne be. Sonu husranı, pişmanlığın. Elhamdülillah hata iroji, hata nehaji. Yani aşire men, dinnav aşire da be, eku mensube aşire ben de derbaben. Em tüm civata acı ki çi buyi em yek şahs ki. Bakavla yek şahs ki me hareket kiri, hata iroji nehaji. Elhamdülillah. Valla ihtiyari meci indik bunu. Yaşlı meci hallas bunu. Fakat eku tedbi duratinci inşallah umutlinin. Fakat inancı itikadı vata hebe. Em kültura kavanda nekin. Toplum eki vata kültura kavanda nekin. İlla o aşiyar ruki filiz ederdik. Kudret Teala metavancı islah bıkı. Kudret Teala metavancı mağfire eku çünü afu bıkı. Gel ibran vallahi cemaat rahmeti. Em gere behev Rabbin, em bir abzan ve birati bikin. Yalnız sıkıntıya bir velati, nekhoşi ki meheye. Em hev duna kvazın. Em birati ne zanı bikin. Gençliği meku neha ne zanı birati bikin. Ne zanın akrabati bikin. Em gere nekhoşi kva, lekhoşi tiye bikin. Em gerec mezunu yukarı, mezunu yukarı hürmet bükün, pişik yukarı şefkat bükün. Çünkü Kuda Azze ve Celle var emir kiriyi. Resulü Aleyhisselam'cı var diyece. Vakta kuva kültüra, vanda nebe, hakikaten aşira solaka, jider kesinlik kare bük şekleki nebaş vasfı yuvan bıdı. Dinab aşiri solakanda, se tışt yasak bunun. Esper özür dilemiştikim. Tıştekü ne layık insaniyet ve İslamiyet evate da yasak bu. Yani her rüyayı halke bir şevtiğine haşa tıştakidin zulme ki bükün şunu bunu. Ev her düzü yani yektu muamele ezes kalını zikir bükün. Ve aşire solakanda birlik ebuyi, beraberlik ebuyi, kültür ebuyi, misafirperverlik ebuyi. Hatta kaçır semal bunu. Ev gündeki emteyde hatını dünyayı mensubi aşire solakanı semal bunu. Alayı ki asker zıvıstan ki hatta bahari kadikirini. Eniz hanım alayı asker çenhabın. Seymal bunu. Kalı ki melakad rivan yani eslevan ciyiku emci kışı kısmaki emci karşı hayatını. Alayı ki asker tabure ki asker hatta bahari seymalan kodikiriyi. Biçer kodikirini. Kekmut hebu Hacı Kerim Kali Babi min evhebun. Evan destek dedayı. Şerefi destek dedayı. Hiladın destek dahi, hiladın destek dahi tabureki asker semalan hodi kırın hatta bahare bahare hine derbazi muşibune. Kudret Teala ev kültüra insaniyet ve İslamiyeti tekrar bir mebede nasip kırını. Kudret Teala metavancı islah bekı mezini mekuçunucu afı mağfiret bekı. Ecevete varra teşekkür dike Musar Saran Sarşavar hatını Cebrail Meddin Cihan'ın belki kerem kın salaba kadir lisser mevul lisser vebe ilk o gohdariye mebekin kare ta'ala metavaj Hadi kere ve kabul bir seyda Hadi şu razı yiyin Hacı abi ma şma bış nas Ne hoş bir sabah da o gelin hoş bir Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve ashabih Melamma Seyyid Melamma Ahmed Bütör Havalan Kurak Oma Khair Oma Sari Çiman Seri İnan Teşekkür Ken Ezvara Teşekkür Dikum Ser Şavara Hatun Ser Sera Hatun Navi Mıgıyaseddin Ez Lavi Hac Ahmed'im Hac Ahmed Lavi Hac Said Hac Said Lavi Hüseyin Hüseyin Lavi Hasan, Hasan Davi Osman, Osman Davi Qasım, Qasım Davi Şemsxan, Şemsxan Davi Solax. Əmmədəki Hasan və Şemsxan obray Hasan Babi Vanay hatını gündə gəlin təpə bu. Kəhmət Türki gəlin təpə gündə Kəhmət imanın babamın kalemin Kasım Uramayı Durayım hatını yığıgi yığıgi da emçünü gırvası kale babi kale babime gırvası damayı Uranın o elhamdülillah bağlı kültür akını
adetime elhamdülillah aşirame nav halkı da te naskırın be muzaffer perveri per muzaffer perverim o mezine mekadeci razı be evana tüm mera peşivan bu geçim amez be hayvanı bu em derketin zozana havini du ses set em zozana da dıma dura em daha atma genim daha jotun be em pez kadi dikirin avuka tevser çavar hatını zora teşekkür dikim ez aşira kuruz teşekkür dikim cemaateki avuhat top kırını ser şavar atın ser sera. Ve Esselamu Aleyküm. Sedan tevkir atın ser şavar. Rehber TV programı ve piroz bu. Un ser şavar atın. Yani hem bir kurmancı kısa bir gayr halde dikkatli paşi ne kendim. Ki yani hadi yavuşlarım. En iyisi Türkçe konuşalım değil mi? Olur. Zazakizm var. Zon ni? Zazakir kısabık yani inşallah. Şuma pir hayır olma, sadece şuma hayır olma. Program şuma hayırlı olur. Lüf Türkiz Mavaş, hoş geldiniz, safalet programınız mübarek olsun. Cenab-ı Allah yardım etsin. Şimdi hepimiz akraba istedalar burada fazla o konulara girmeden ben Rıza Çelik, Mezraliyim. Yani babam 200 yıl evvel gelmiş Bozkanat'tayız. Eski ismiyle Duerna. Duyarını bu ev diyoruz. Zabit eşkin ki zazaki kısa kalbık. Ha, zazaki ve ne anayı var, cem ne var. Maddesi ser verici olmayı duyarını, pirik mi o mu? Babim 1896 idi bugün. Birinci Dünya Savaşı hatta geldik şu uca bin yavaş tepiye olma. İverinin makkısı iki rivati birinci Dünya Savaşı bu ev o duyarını tam so ponştin. Estağfurullah, su heştin umi pisir. Şi savaş, terat çoğra astayakavun hasen kalat. Yani mezeliyin uca yorcadı. Cirvun mezeli duyarını zon gövcü yorcadı çiğin başı mezeliyinizdi. Tabi ay su heştin şi ponştin tepya umi. Geri kalan Peru şehit kut. Yani mahin sülale hu ne umar? Ma anay var elhamdülillah ma bisilmoni. Her çiravet ma bisilmoni. Hemen eski akıbir Rafa Partisi İl Genel Meclis üyesi var. Siyasi olarak zaten... Evet, Rafa Partisi, Rafa'da geldiğim için hani değişmiyor, Rafa'lıyım. Yani doğrusu Milli Selamet Partisi Gençlik Kolları, Hacgıya sonlarla birlikte çalışıyor. Ama piyak evdeyim. Ve Rafa dizmanına ruh, hani onun devamkin. En ayı buna, yani ek müsaade şıma es de yöçük var. Bısırmanı gerekir, hayır bısırmanı bir şey. Şahidin aya Fethullah Erbaş diye Van milletvekili şıma şınasın. Fethullah Erbaş'ın kısa ki hana vava ve hücü ven adamma vava şıma savaşın Fethullah Erbaş, Mehmet Elkatmış, Ahmet Bilek. Hiremi hukukçu, hiremi milletvekili. Ve marava şıma savaşın Mısır. Hayra hoca, şıma şın Mısır, uca beri mahun çide Hüsnü Mübarek idomken, idomla yargılanmış ben, şıma şın Sers ve mahun işi havaalanı, şeştin, yani altı kişilik yok uçak, manuş uçak şi Kahire, Kahire havaalanı domek var, Seyful İslam herhalde şıma şınasın, tekmil kenan. Seyful İslam, Laj Hasan Elbena. Yani Laj Eku Baba etme, bu kadar yodu toplantıya katılmış bir ya. Bun mabil maşı mahkeme mahana kıl bevir. Sirsi maşı mahkeme onu tera en çi umbi. Yani tır umbi kafes, zarı kafes, hutiyes, haf genç ayet güre sürmüş mahkeme ki bun ma umbi, bun ma va ma umbi yana tiya savun be inu bud, bun bente ma yine hire haf genç Türkiye, el ehzer edu onin yiz bente ma de bun mava teravacı ma avukat şımayı Mahomet ya savunma şımakin Erbakan Hoca Maşra Utin Atiya Mahmut Adavra Umbi. Bun şi terava arabi bun baz nizun. Gerçi tera tekse ki bun mani tera hüngür hüngür başı ke bermi. Yani ihutiyesemiz yani zekıcı bermi.
Bun mava ya ma xata kirdin, ma se kirdin, çıra ger ki bevirmi. Bun ome bun mava, la khiriye bermi bun va. İsterse va, Hüsnü Mübarek seyir sıvı ma'idun bikir, sıkıntı maçin ya. Elhamdülillah, yani lider ma mahun lider virdi. Haye yima esta umana, şıma şıravutin etiya. Bismillah'ı gerek anav, eğer ma, elhamdülillah zaten ma bismillah'ı aşırı maz belua, tabi ma pirutiyedir suel ahi, kabine virce Hacı Ahmet ve Mehmet'e teşekkür ederim. Gerçi ma davet ki Allah razı ve yemek izdama Allah terar razı. Hacı Ahmet ve Şeş Hazari. Yalnız zerre suel ahun irma bu mentiki hutbom var ma seçmen olarak suel ahun hot hazari. Hot hazar ponse heş hazari. Ezon. Ne yani sualahun evuna. Genel olarak nüfus izma pers, bu genel nüfus ma perse herhalde ponce hazar ediyare. Ay ezona çünkü yani emir ay sayı önemli ne? Önemli olan inanç mücadele. Tabii yok mücadele o ayrı. Bun ma ard sersi ve ay mahkeme bun çiker bun askeri mahkeme bun red ki. Bun başıma ne bun eğer ya ülse arası yok. Hukuk kartı mı es, on mu vet mu etçi? Von benit on mu vayak şema ma mahkemat kabul ni kiri dünya mahkemesi şema ve Avrupa insan hakları maşuma ben Mısır devleti ka gırda ihtibariyin yerle bir be. Neyse von va da veneri u yaktin sava ertelemiş sava ki şi tabi bu savayı rome mahkeman naru yo bina hune ucad inso teraşın sidit. Şun zerre yem tever, şun zerre yem tever, persan çıdı. Bunu bana anlatıyor ya ihvanonu, bine ihvanonu. İhvan, şun zerre yiyin, şun zerre yiyin, sücüğün şahı bina. Bunu maçı ki savunmayın da, bunu bana, tabi verici hüsnidir kısa kerdaşev, serse bunu bana şımaş yeri ma haber dön, şıma mahkeme ertelenmiş gerd, rejim mahkeme bunu bana anlatıyor, ana kılın bevir, bunu bana hücre, bunu bana şıma reneşin. Rejim mahkeme, Viz ponjoj kadir vajı viz şeşin von faksumi ya havalu faksun von va ma verdera. Hiri ser cezaevit kötra von ma verdera ana ena zona başı İstanbul'da merkez efendi ma vajı defen kert yiz ome vuja. Yi bad mara ome vuja. Fethullah von ene otera von va misafir tuist von eşe vuja von menniş nasne. Bunda tüydü şıma ome ucam ma savunmuş ki hana ma verdi ra işte ma iyi ma kaşın avut kacı mert ma ome tazi. Yani hana ona. Yeter ki insan vayir yubin inanç üzeri Selmani Farisi çıtava va Selmona lec istum ya. Ay bino van mafılon aşire mafılon aşire Ömer izva Hazreti Ömer va va ezi Selmon ya. Va ezi Selmon ya Ömer lec istum ya. Eka önemli olan ma yubinir hulev hakikaten. Ma pilon kur saygılı, ma gencun kur hakikaten hasbe kahomi. Has kardeş kahomi. Ma alimun kur saygılı. Yine bu hafta zek kısa ki ma güyeşeyiz. Çünkü duyarınız ma bu hafta uca Seyda Mala Abdülmecidiyiz. Yani Seyda Girducev. Devmat bu hafta Seyda Pirzun medrese. Yani 20 viz kiriste fakim abi fakir girdi. Yani ucad herkes kıymet yubin zonu pilon bayis vecu kıymet yubin zonun habere yubin kirdin. Eka tabi mahin kelm bevin zaf deyeknik şımarını khayr o mesari şımul ser program şımaz khayrli oldu Allah yardım et. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam velek memnu hadi şu razıydı. Damame jindik mahama çandaka. Nomem Tayyip'u, Laj Yakubi'u, öncelikle Muzaffer Okuya Başma Kherome, Sarıçı Monser, Malı Mayıt'a, ondan sonra Ehtiyama Yaşlı Mayıt'a, Piyörü Hürmet Kero, Sarıçı Monser Ome, Allah-u Teala'nın toplantıya maz kherili uğurlu kero, Kuma kheri Allah ayıbı kero, şu an Piyörü Hürmet Kero, tekrar Allah kheri Mehmet. Kaçı hacitü düşkü beceğim. Seyda Bey, Selam geyici. Mahmut Bey, Hocam estağfurullah. Seyda Hun Serçavara hatını. Selam geyici, Hocam Serçavara hatını. Maşımar minnetkar.
Rehber tivir. Emjinnetkar. Yedime kum kur etbaye kur. Ma minnetkar kere umu. Şuma ucara zahmet yomu. Ma emir şuma de. Şuma misafir mey ma emir şuma de. Sağ ol. Hadis terazim çeker. Şuma sarı çimun ser umu. Allah-u Teala khayr şuma kabul bikir. Amin. Niyet şuma halis. Allah-u Teala inşallah şuma yardım ken. Amin. Bereket hayırlı bir do. Rakam bir est ya. Bu vakte ben bir takip kese ben muvaffak ben. Bütün bunun kurabına, bu vakte ama bir takip kese, ma bir muvaffak ben. Bu vakte ama bir ke iki ise ma sıkıntı olunca. Ma şuma zaf teşekkür ken. Allah fahmet şuma razı ve kovmaz, ihtiyar ma şuma pir sarı çumun seri ume. Eğer khatı ki ma nuzun noksan iki maiz beviyse, kabul bekeri sarı çumun seri. Beli tamaşavanın hijab rastî bernama hoş bu, bernama geç bu. Emirol Solahane bun yeni dal li şeref meydani şu yeni dal ama hama mere dikarbeji paytaxta şeref han paytaxta aşira Solahan yani hamu vur bela buna beli seroke aşire peşkeşe aşire keke Halim Kaya am slavu rezu hurmete xwa ji Solahane am peşkeşvit kin İstanbul'e doh telefon kiribu gotubu az nikarım jibo şube jibo av pandemi heyi az nikarım İstanbul'e varım başdari barname bibim lebeli hususi silave xwa bu vasita televizyona rehber hem ji xabat karun nere televizyona rehber hem ji aşira Solahane u hem ji tamam peş tamaşavan ar peşkeş kiribu em ji silave rezu hurmete xwa peşkeşi keke Hacı keke Halim Kaya dikin Seroke aşireyi, seroke aşireyi de amade kirbu keke Hacı Dile Hacmer Vekir, Hadece Razi be, vi vasifa keke Halim jikir. Burası ji, yani hunji dibinin tamaşavanın heca, peyvek peşiya ya kurdahayı, dibi pahnaya rüya, da avaya gundat, avaya gundat pahnaya rüya tuhuyayı. Yani aşira Solahanji, Seyda evi, Hacı evi, yani hama av manzara, Oldariya aşire il peşçava radıkı evci didirredan go seroke aşire u peşkeşe asire u rispiye aşire vasifa hoyi İslamiji, insaniji ve urfiji kirine hakikaten hem atmosfere germ heyi nava andame aşire nava merivade hem heyecanak oli heyecanak dini heyi hem gelek seyda dühündür aşire dene burası ki gelek aşire zgariyam Solahan haqa seyda ne hatin ki muhakkak hani gelek ki kefama ani balamak şan ez bağırım balavcık şan ez bağırım destevacı ki barname nabı bes damaj bu mahatı bu vakatandın mebser ki xist ama damaj hap davi bikin amji spasiye ho pirozbahiye ho carek edin peşkeşi keke hacı keke Halim Kaya u teve ev civatar unuştiyen peşkeşi hem yandıkin hatta barnamakdı hatta giştina barnamakdı her şad u bextavar bin emaneti hoda bin esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.